pertama pun lahir tan arep. Oh, keluar sebaurata. Sugra Ratu pedaging sugra. Rawuhang titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Ngriinin ngaturang sembah pangubakti. Mangda nénten kenika cakra bawa antuk linggih Ratu Kadi Manggung. Ngaturang sembah pangubakti mangda nénten kenika cakra bawa antuk linggih Ratu Sang Rama Déwa Sugra Ratu titiang. Marwan kang sami petugas Ratu titiang Sugra. Uri sumurup tejanira Sang Hyang Diwangkara. Yang kapingetang sabda kanda. Pejampuhan ngwataken paragusa Danuja. Pangarsananira. Makarsi Agung Weda Paraga Kusuma. Begawan siapa lagi? Tembakan Ramayana carita. Mangkana Daging pedaging mamesang lugra titiang. Ring pepadane Ratu Sang Rama Dewa. Urun sakadi parasangga, titiang nunasang semeng. Sapawijilan palungguh Cokor I Dewa, katangkil antuk manca bawadana tanda mantri. Rauhing bertia kula panjak drué sampun taler ngebek, ngebek ring jaba sisi Ratu. Nanging kabilik-bilik angkan. Durusang, durusang mawacana, mawacana palungguh Ratu sapunika durusang. Aduh, samangkan hadian meh umuja. Sri Narenata Sarjawa Manohara Wisojari. Aduh, paricara kertawaring titiang Ratu. Pitarasya yadnya meh dinarman. Ampun sida, sida. Pamulih puja sira Sang Hyang Atma, mulih ing pertiwi kateka-tekaning. Mangke kinatu raja kunang penepung tawaran sida. Antian Piter Widi juga ngaraning. Raka unteng bebaosan boya kewenten sios nganinin ri saparinik sampun sida Ratu. Ngabuang ngabenang Ida Sang Maraga Preta Atma Ida Yagi Sang Drestalastra. Rauhing taleribun Ratu. Sampun maraga atma sane mangkin nglantur ngraris. Pangubaktin Palungguh Cokor Déwa sida puput. Sang maraga atma dados atmaning Widi, préta Widi. Yadnya né kagelar boya ké wénten sios nyegah mamukur utawi tengluwer boya asapunika. Yogya, yogya palih caraka cewalén inggih sampun, Ratu. Resep, resep ring sajeroning manah, tel bawa jana jerué, nglantur ngraris pakayunan Palungguh Cokor Déwa. Yan kurang watekin bertia kula sadaya. Titiang mangkin madedauhan ring para watek. Panjak-panjak druéné makasami rauhin panepi siring manawita wénten manahipun subakti ngaturang yah utawi ta wéntenipun nyarengin ngiringang yadnya drué menawi ta wénten kantun maraga atma leluhuripun. Inggih Ratu. Yan asapunika kémaon. Iratu malinggih, malinggih, bangyang titiang madedauhan ring para watek, panjak-panjak drué ngraris. Aduh, Déwa Ratu nanging suba pasti kapesan. Padingehang waké mungguing pawecanan Ida Sang Rama Déwa. Ri saparindik pidabdab pakayunan Ida ké bakal nglarang yadnyané, nabdabang yadnyané. Pitra yadnya. Ngahang sang maraga atma. Disubana pragat apa adané yadnyané ané madan ngabir, madan sang prita apa adané madan atma, atma. Nglantur lantas yadnyané ngunggahang sang atma maraga puspa lingga. Maraga puspa lingga, tansah dadi Déwa Widi. Madan Pitra Widi, yadnyané to mamukur. Mamukur, mapungkur. Pungkur artiné siduri. Yadnya ané paling siduri madan mamukur. Éto nang éto. Disubana lantas pragat mamukur, bin mani semeng utawi ta saget nyén nu malinggih, nglantur yadnyané unggahang sang maraga Atma Widi. Dija unggahang di pamrajan. Disuba lantas munggah apa adané di pamrajan ngenem bulan aturang toyan patirtan jelih. Apa krana aturang patirtan jelih? Déwa anyar yén cara ci maulang taun kéto. Éto kéto. To madan swadarma kapatutan manusa prawerti. Idup dadi manusa patut nglarang kénkén ukum rambu-rambu, sepat sikut-sikut dadi manusa. Sing dadi lepas tekén iraga magama Hindu tu sing dadi lepas tekén ané madan nglarang upakara yadnya benar. Apa krana ada upakara? Déwa né tuara taén tepuk bakat ajak ngorta. Awalnya ada simbol-simbol Sang Hyang Agama, ada bebanten, ada arca, ada bedogol, ada pura. Tu makejang simbol-simbol Sang Hyang Agama. Itu benar. Yén bapa wangu cira rama, pang kuda suba bapa mayadnya tekéning cai. Yadnya apa perlaksanaan di tengah basang ci glenang bapa ci yadnya magedong-gedongan. Legat ci mabanten dapetan matelu bulan mapetik. Bimani biin ci kelih ngeraja sewala, ngeraja singa. Nganten ci biin pragembal bebangkit misi resepsi nampah céléng. Kudang pipis bedelak bapa anggo bapa mayadnya tekéning cai titik. Yén itu uli secara materi benar. Liu suba belakang pipis anggo mayadnya liu. Yén cai dadi pianak bapa. Bendan ci kal mayah utang kén bapa titik. Yén muncul liun bapa nelakang pipis anggo mayadnya. Bendan ci kal mayah utang. Kesempatan makai mayah utang benar. Kayang nanang mati. Oh. Nggih. Kayang nanang mati kesempatan wakine mayah utang. Nyén ngabe nang kayang tu. Mengukur nyén. Dadi dewa perdita celong tenang unggah kang melinggih di tengah kemulan. Kayang tu bendan di nanang mati. Kayang tu kesempatan wakine mayah utang. Kayang bapa ne mati beda. Mara ci mayah utang yén suba bapa mati beda. Oh, yén nyak bapa malu nang mati. Ci das mati malu nang ulian lebiang leglek sabu-sabu. Nyakapang bapa, ngabenang bapa, gitu. Iya, iya, wé. Kénkén artiné to kesimpulan idup mati sing cai ngaba, sing bapa ngaba. Artiné pakayunan Sang Hyang Titah, pakayunan Sang Hyang Tuduh, Sang Hyang Penyabut Jiwa Pramana. Oh, pang sing nyén kacep pang tangkis lang, dauhin serati-serati tukang banten, para pengayah-pengayah, para bakta makayang. Dab, dab, bangaran tuan ala maka tamu. Langsung sang Anoman, dab, dab, bangaran tuan. Rempah, rempah, batin, keparan. makejang suba pada rauh. Wenara né truna-truna ngaturang ayah. Tukang banten suba rauh, suba. Sekang gong suba. Sekang kidung suba. Udah seledeng sekang kidung. Atur ayah punya. Maju koné sekang kidung dini di Banjar Merta Nadi Kangin. Dija ané maju, mara membentuk ngai seka kan masikut ngai baju telung benang ngajak maseka. Telung benang, telung benang. Jani nu jak lima kan koné itu. Artiné maju, maju mara ya pengemedit ngajati maju kéngkén ci. Perkumpulan mula kéto seka gedé nadané. Seka apa adané? Seka bedit lah. Gitu. Ida Pranda rauh, rauh, yén sing ada Ida Pranda sing pragat yadnya né. Ci man menakin Ida Pranda ka griya susuk benyep ni. Ah, pakai sing baju sing bisa matur. Daya nang iba itu. Madaya kéngkén yén sing ci bisa matur ring Ida Pranda. Menakin Ida Pranda di lampu merah, inget cang mereren. Ngudiang mereren di lampu merah, meli koran gitu. Kan misi meli koran, benyep kasal tekad di griya munggah Ida Pranda, aturang Ida koran gitu. Pang sela, Ida ngebitang koran, pang sing matakon kén ci. Ci ento matakon kén cai, cai ké sing bisa matur. Artiné perlu dong belajar bahasa Bali, dong perlu. Perlu. Ka griya bani tangkil, ka puri bani tangkil, pang sing jak pragat ngalih gongkak, né genjruk gitu. Generasi patut pang bisa mabasa Inggris, iba bisa. Nilai tu bahasa internasional, perlu kéwala bahasa ibu da kutang gitu. Terus panak itu béh, lagu terus ngoyong di kota aja terus aja di bahasa Indonesia kan terus. Sini Ma, sini Pa, gitu tinggal bapak. Bé mani mulih ka désa lantas kapah-kapah, méyak kan jadah dong né datang. Méyak kan ingin, jangan dong, jangan dong gitu ya. Begitu jukut cuma ke bungut pohon datang. Artiné dong liu fungsin bahasa Bali liu. Awinan nang bisa ngrasang liu fungsin bahasa Bali bin mani yén saget ngoton gitu. Ngoton né cenik-cenik. Pang sing ngalih pemangku dadi raga naca pangoton piané. Dadi nang dadi. Tesing tas bisa memantra bahasa Bali anggo. Tu madan man puja saha adan tu. Kéngkén puja saha, apa ja ada di banten kéto orang. Singgih pakulun paduka Betara puniki titiang ngaturang daksina, ngaturang panyeneng, lis prayascita, tumpeng pitu dan lain sebagainya. Apa ja ada di banten kéto orang, kéto orang. Tu madan puja saha. Bahasa Bali anggo. Sing ci bisa mabasa Bali, bahasa Indonesia anggo ci. Kepada yang terhormat paduka Betara sekitar. Lawar mencampur jak bakso. Kéngkén lawar mencampur jak bakso. Saya nyak dadi besik kéngkén ci. Dong ditu kepentingan raga bisa melestarikan pang sing ci pocong ngraosang ajeg Bali, ajeg Bali. Bali mungkin kelajaran ci. Bali musibah pepayune kelajaran ci. Uli dija iraga ngajagang Bali, igama, ugama kelawaning agama. Ané madan igama, idep pepineh pikiran. Ugama tata cara loka dresta. Tata cara sopan santun tu madan tata tertib badan tu, tu madan sesana. Agama sastra. Igama, ugama, agama dadi besik, tetelu tu dadi besik. Sing kéto sing benyah ajeg Bali ya. Lo kéto benar. Mabiaya kan cicing jaga tengah mirip pada tangi urang. Jam, jam, beneran. Mulat karaman kadang periheran citining ampara. Narada Déwa tumurun arep genuara. Bau rasa. Makelawan puisi Rang Sri Nataragawa. Nanya. Rama Déwa. Om Swama, Swama. Tabi-tabi, Paduka Batara. Iya, iya, sirang legawa kang atur kenang padi arga cemana. Riang punya sira Paduka. Oh. Walunguh, walunguh, ranah, ranah, Rama Déwa. Pepareng lawan parama ya bapa. Singgih. Nana Rama Déwa bapa natan mapanjang sagat gata dateng. Pinaka dutanira Sang Hyang Paramesti nana. Parawesan kandang rat Kali Yuga menene. Taurakena gatin kandang Praja Menala. Yo. Sugra, Ratu Sugra. Titiang calon nyarengin daging peparuman rui. Ngojak. Misekenang minakadi daging bawa canang itu. Beda Betara Sang Hyang Narada. Cening ke Sang Rama Déwa, ampurayang pesan. Nadak sare pesan, bapa rauh cening. Sepengarauh bapa nyen pinaka utusan Ida Sang Hyang Siwa. Duaning majanten pastika sampun. Kali Yuga ne suba mentik, meh-mehan kali ne suba wayah cening Sang Rama Déwa. Taurakena Praja Menala. Pet jiwaking taur manusa suda mala ngaran. Digelis si Déwa merti sajagat mresihin gumi. Mesrana antuk ngalarang taur utawi tecaru. Pamekas pesan ngalih ngruruh i Déwa ulam caru. Manusa suda mala. Ané cén madan manusa suda mala. Jelema makulit selem magetih putih. To nyenanggu nyarunin jagat i Déwa. Yén sing kéto cening Sang Rama, uwug, uwug jagat i Déwa panes bara. Kapiroga kausak-asik antuk buta budi. Kala kali wadu balan Ida Sang Hyang Kali Yuga cening Sang Rama Déwa. Sapunika daging bawacanan Ida Sang Hyang Narada Ratu. Ini mana ini. Nah, diajeng waki matur benengenge, pang sing milak nyen Sang Rama kema mai pelulungan Ida ngalih ngarsang jelema makulit putih magetih selem. Sedeng luung kadén nyanang jelema makulit putih magetih selem. Ya katur ngiba dadi bén caru né. Yén nanang nyak dadi bén caru sat nyinanang berkorban. Kéngkén pikolih anak bani berkorban mayadnya. Atma nanang bin mani di méru tumpang solah sembingit nang. Dedari jegég-jegég nampingin makan enak-enak ni luwih-luwih. Yolah jeg atur, jeg atur ngiba dadi bén caru nang. Mabedél bungut ci ngomong. Bapa dadi bén caru. Oh, goro, goro. Pukang-pukang, oh, Pak, ngemajang di ci bapa pang énggal mati. Oh. Jadi, cuman-cuman kadung cingén malu lé. Bapa kal matur malu ngéto Betara Sang Hyang Narada lén. Ratu Betara nawegang titiang, boya kengin purun ring linggih Paduka Betara boya. Sané purunang titiang ring separa titah. Tuduh Betara sané purunang titiang. Setepak batan waton nimalin mentik lekad. Nénten ané ngeton mangguhin manusané macaru aji manusa. sané ketah mamargi macaru antuk itih, ayam, kambing, kebo. Jeg tombén jani Betara nitahang pang macaru aji manusa. Peraturan nomor kuda pesuang Betara né kéto té malu. Hah? Satrané cén ngadanin, déwatané cén bareng parum. Tombén jani ada Betara jeg ngaskelen kambing ngéngkon. Cutet titiang nénten ngiringang, sastra dresta, kuna dresta, nénten wénten maosang manusa né macaru aji manusa, Ratu, ampurayang titiang Ratu, Sang Rama Déwa, cutet titiang nénten ngiringang Ratu. Iya, iya, geger marwan sini kanang ayo di pura. Sangga prakaton teka pura medéwa. Wantian kena segera tunjuk. Apa katon tegapta Sang Hyang Kali Manurti, wangawi haru-haru, wangawi gigir, gati nikanang berjapat. San pasangkan Sang Anoman Sugriwa jeg pedih duka. Mabelat atur titiangé malih, inggih Ratu Sang Rama Déwa, to sampun kamanah antuk titiang. Menawi tawaneh sampun med I Ratu nganggén imalén Senin puaregan jan bangun, nggih. Ngawit mangkin titiang mapamit, Ratu. Lan mapamit dah. Mapamit kija? Sepalan san bongkolé alih. Bongkol to? Betara Siwa nitahang macaru aji manusa lan tangkil ka Siwa Loka. Kija? Ka Siwa Loka. Néné malu néné, néné. Néné malu né. Dija minum san jeg dini punyah né. Napi tangkil ka Siwa Loka. Dija gumi Siwa Loka to, dija gumi Siwa Loka. Nanang nyén Betara Siwa nyén. Ada bergaul jak landang bola kéto bergaul. Adang kocok kan kéto bergaul. Pemangku sing karuan nepuk déwa. Ida Pranda sing karuan nepuk déwa, nanang jak mapi-mapi nagih tangkil ka Siwa Loka ring Ida Betara Siwa. Dija gumi Siwa Loka to nanang nyén. Nyén kadén ci bapa. Nyén nanang sejatin, nanang déwa. Ih. Yang gedé-gedé no tan ngaku déwa. Yén saja déwa kemudian kalau dini di bumi ada déwa jeg ben sada déwa bocok kan cara nanang. Bapa déwa pelih. Ih. Ada déwa pelih. Kasing déwa ngaé blolong liu. Déwa nyén? Déwa aji di sajan ini. Jadi kija ka tangkil? Lan ka Siwa Loka sepalan san. Bapa sejatiné Sang Hyang Siwa. Siwa, Siwa. Si kadén sai ngendingan. Siwa telu. Siwa né ada telu. Siwa Sada Siwa sah Parama Siwa. Nanang bapa Sang Hyang Sada Siwa. Tawin dini mercapada sang bapa pelih pajalan. Pelih Nanging sing tekek ngaba kasesananing déwata, kapastu antuk rakan Bapa Sang Hyang Parama Siwa, tuun ka mercapada lekad tumitis numadi, dadi manusa, i tua ané bina, i tua ané lén, ketah basa kepara tualén. Gitu. Awinan tamiang kén Surya Gusti, Ida Dané né makejang, nunas tirtan tualén. Ten ci nunas tirtan sang anu mah. Boya sing. Apan bapa maraga Siwa panglukasan panyuda mala. Oh, kénten Déwa Pelih. Oh, ci sing bareng orang bapa Déwa Pelih. Lelén, dapdapang pang saja né mabukti. Sekan sajan pangidang tangkil ka Siwaloka. Nah, jani pabuktian. Iya, iya, numi berpulang sudah malu marwat dari kanan ke kanan terlalu malu. Mih. Sajang bisa makeber di langit di pelung makeber. Mih, mih, Déwa Ratu. Nang kau, nang, nang kau, nang, nang kau. Ini nang kau makeber di sira daun né. Kemudian gelijani nang kau. Nawang sakit atau tambu Jepang madengdeng di pati gelijani. Buang si makentau, kan. Pekien moné ci nanang ngelah kebisan, dueg pinter, pentes, liu ngelah anak buah, liu ngelah masa. Tawang kéné pengaruh gas né sing ngangkat dadi cawapres tuh. Wah, dadi apa? Dadi anu, calon presiden apa sakit? Apa orang ci dadi calon? Oh, sing kéto dadi caleg menang gas né. Caleg. Oh. Maka teng sing dadi caleg, bapa sing nyak dadi caleg gas né. Kalau kéto, seger bayu sing adén mémén ci lélé rumah né. Suka-suka dadi pemimpin paling kéweh gumi bakat itungang-itungang iba pedidi kan sing karuan kena ban. Itu benar. Selamat tinggal-tinggal, bedabdakan pejalané.